Definitivno to kako ću danas. Dosta igrica. Vidite. Zašto ne? Grumpy ball. Oh yeah. Oh yeah. Trumpy ball, trumpy ball, trumpy ball, trumpy ball. Oh yeah. Oh yeah. Yes. So morate normalno. Ovako. Ne, ja sam skinuo. Moramo ovako. Ne! Ponovo. Liquid, no! Sorry, ljudi, ali... Crveno, plavo. Crveno, plavo, crveno, plavo. Veš! Crveno, plavo, crveno, crveno, plavo, crveno, plavo, plavo, plavo. Plavo, crveno, plavo, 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 crveno, plavo, plavo, crveno. Ah! Mogao sam da stignem do 20. Nisam stigao. Crveno, crveno. To je moja mama. Kad nešto. Evo, rekli čao. Ne čuje se. Ne! Ono sam porežen. Ovo video će traje 3 minuta. Čajem se. Kak je 3 minuta? Pa ja će više od 5 minuta. Ne! Jaoj! Sam da se to ne skreće. I opet, i za malo da sam dobio 20. Ne! Proklet bio. Ne. Ne, ljudi, izvijete. Imam 93 kojca. Bože. Čekajte, ne vidim to možda. Trump. Ko se pa ti ga ženo? No! Ko sad ti žena? Vidite ljudi, ne slučajno se ti zove što... Tega, Neće skoči! Proklet bio Trumpe. Koč! Ljudi, izvinite. A mora se razvirati u ovakvoj igrici. Crveno, crveno, crveno. Plavo, plavo. Crveno, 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 plavo, plavo. Plavo, plavo, plavo. No. No.
crveno, plavo, plavo, crveno, plavo, crveno, plavo, crveno, plavo, plavo, crveno, plavo, crveno, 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 plavo, plavo. Ne! Jaj, ubit ću se, makar. Plavo, crveno, plavo, plavo, crveno, plavo, crveno, plavo, ne! Ne, ja zabavim još malo pa ću dobiti 100 kojnica. Plavo, crveno, crveno, plavo, crveno, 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 plavo, plavo, ne, imam 101. Malo tiše. Ja mogu da dobijem novog lika. Imam novog lika, ljudi. Koji voli da igra igrice. Treba ti 200 godina da sakupim $100. Odbija. Vidite, imam novog lika, ljudi. Imam novog lika. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ne! Nisam stigao. Bum, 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 bum. Ne! Ljudi, to je bilo sve. Doviđenja.